Khrista khou lwmlou the. Lwmloumei John 3:16 khou saloumei tei tiilou the twna Ravguangc latkaeng the. Heikumna ringcsuangmei panty laatow kanmei, aniu rui ringbam sei laatow kanmei guayna tei, kati hei dui khwan khou ruina Khrista khou naimei ringcsuangmei tei kaniw guangcdimei the, Ravguangc tuang the. Piumei, nang na khou lwmloumei guayna ta baptize swlou tho twna, Jisu na kadiloumei tei, asei mi tuang baptize swmei ganv khou Bumaengh Nthanmei kailou kan the, na khou tuang guay khou tuang Bumaengh Nthanmei tuang pumtan, Poubauhmei nang na kalai makmei tuang ramgay tuang na tiilou, nang khou silou. Serial number 1, Lucky Sun. 2, Machut Liang. 3, Royce. Charukmei khou Wilson Gonmei. Chaneimei khou Dam Milan. Khou Riu Thai Liu. Ruhmei khou Gaitu Siliu. Ruh khatmei khou Chunniang Liu. Sina, ruhmei chaneimei khou Chunmei Lu. Ruhna, mei tuang serial wise na puan ni tuang the. Mathang, mathang. Arau tariu, ping tariu, zang tariu de. Bou kai the, kiu ai hei gun suang khwan e, gun khang suang khwan e, gun khang suang khwan e. Dui rui kiu thang khang ngam mak ge. Nang lat rian kumna ai tat ni. Kiu ai hei gun suang khwan e. Simei ru khou ri ngam mak kum ni cho, zai khou tei singpui ngam lai e. Lou sina, zai khou tei singpui tan tan khang lung e nga nga. rinpui taanv taanv khou, lungmei lau ziuna zay khou ta ngam nai e. Nai e ngam ngam rinpui taanv taanv khou, lau ziuna zay khou ta nai e ngam Aniu guay pang khou bam duaklouna, dui lukmei, sakhi swmei tuang taanv tei gayna, Rom 6 tuang puat akhat khat ta pa kei khou. Kum thina aniu bui sa khou cho, zauziu khang aniu paap khou bam tan tan khou twna cho. Mi tei baptize lat hymdaih liangmei, ngampari dimei ni, tathuakloumei ni, Pu Jehova, ringcthauhna ta daihmei tuang pu e. Nang rui aniu guay pang khou bam duaklouna khalou the. Kumna tau thu mi tuang bam khou aniu piang dat kan puni the. Heikum khwan sini aniu tingzin na zay guang tanglou dat khang ni nang khou silou the. Hei guay hei na tathuakloumei Pu Jisu khou thungc ku nai e. Amen. Athei.